para etu laga wamsa manu khan logote, wamsa te thaka Krista bacha khan logote morom kuri ase. Etu para etu morom, etu laga Christ naja time te apni khan toh aru Isor logote aru bishi connection toh hobole kosis kuri dibi de koina. Chali asai hong li mong ang tau, sau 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 ang ten. Te ma ne ma sau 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 sau. Te ma nang pa te sau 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 tau. E ang te ma ne sau tau. E te mi yong lok tau. E a anu wi ha ok pu pa. Te man mong me e pai ne tam tau. E min me ok pu ang i te ki. Chen te sau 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 tau. Te ma ne ma sau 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 sau. Te ma nang pa te sau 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 tau. E ang te ma ne sau tau. E te mi yong lok tau. Itya Isor laga kam kuribo koile na moi khan para mon dangor kurile Isor kam kuri ase de. Oi, moi aru ekta kobole mon ase. Itu bishi dangor ase. Earthquake. Itu earthquake ado. Itu Bible to ekta hi kona moi khan hoile bi moi ekta kobole mon. Moi laga sathi ekta, tai laga maiki to itu Omsty Timur ase. Itu karne tai Kohima te jaise. Kohima te jaise, doctor para koise, itu moikhan para naparibo. Itu laga tumor to moikhan para naparibo. Itu karne Guwahati joldi loi jabi koise. Aise, Guwahati loi jaise. Guwahati loi jaise, Guwahati doctor para koise, itu khan laga to hoile to thanda time te hi operation kore de. Itu gorom time te itu laga operation nokore koina, aru Guwahati para wapas pathai dise. Habe, aru ghor te nohomai, maiki te enaka kuri kena mota to enaka kurina, enaka kuri ase. Mota to fasting jaise. Mota to, tai laga mota to, moi maiki nimite dry fasting jabo. Maiki to tai dry fasting, mota to dry fasting jaise. Tai ja laga aji rati jaise, kali morning to tai laga ghor te ekta earthquake ase. Ghor to hilise, hoise to morning te. Kang, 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 eneka hila para, ama para bacha duita ke window te bahar te dhuribo de. Ama to bahar te ahibo napare. Etu karne sob manu bahar te dhuribo, ghor to girile bi kone hoile bi RCC laga ghor ase. Etu karne sob window laga bahar te dhuri kena thing tu eneka hili. Eneka hili, hili, hili. Etia to bishi lamba hili ase. Eneka, eneka hili ase. Aru maiki bi, ama bi aru bishi jor para bi eneka hili ase koi ase. Ghor osor te thaka khan para, "Oi, apuni khan tinjon te tu ki kuri ase?" Eneka ghor neighbors khan para hudise koise, "Ai, eneka earthquake dangor ase, apuni khan to nihili na ki?" "Oh, moi khan to aji morning ekbar bi ghor hila nai de. Earthquake bi aha nai de," koise. Etu time te maiki, tai laga maiki ke thaka laga tumor tu nai. Ama pit ni dikha to. Hallelujah. Praise the Lord. Aro ekta earthquake atu hole, kineka aise koile, ekta earthquake atu hole, Joshua laga time te, Jericho laga wall gira tu hole, tai khan seven times khana kuri kana, prarthana kuri kana, tai khan pura trumpet mari kana, seven times etu laga wall tu enika round kura time te, tai nijor earthquake ahi kana, Jericho laga wall tu girise. Three times ase etu. Aro four te ekta atu hole, Isor laga disciples khan ketia tai khan prarthana kura, Jerusalem te prarthana kurise, hawa dangor ekta ahi kana, ghor sob hilise, window sob khuli kana, tai khan logo etu pavitra atma jaise, aro tai khan laga mukh pra speaking tongue, dusra manu laga kotha koa start hoise. Rukhibo para nai. Ghor sob hilise. Four times ase. Five times ekta ado Paul aro Sila jail te rakhishe. Ketia Paul aro Sila jail te rakhishe, aro last te five times ekta earthquake ado Paul aro Sila to mari kana jail bithor te rakhishe. Jail bithor te rakhi kana midnight te tai duijun ketia prarthana kurishe, itu jail tu bhangise koise, earthquake dangor ekta ahi kana. Itu moikhan para Bible te dikhi ase na. Aro tai khan ke bandi kana thaka chain bi, jail chain sob khulaise.